A už je to tady, dokonce byste nás měli v tuhle chvíli i slyšet. Jste s námi na Dejte si s námi 20, livestreamu Abecedy lídra. My vás moc vítáme a jsme velmi rádi, že se tady setkáváme takhle naživo. Já věřím, že máte před sebou dobrý oběd právě v tuhle chvíli, že jste ho dostali ve správném pořadí, jakože nejprve předkrm, potom polévka, pak hlavní chod a nakonec dezert. No a taky doufám, že jste k němu dostali potřebné nástroje. Máte vidličku, lžíci, nůž, možná hůlky. Věřím, že vám chutná, že jo máte přesně v té teplotě a v té velikosti, jaký máte hlad a že se hojíte v místě, kde se cítíte bezpečně a obsluha je na vás milá. Protože přesně takovýhle by měl být onboarding začínajících lídrů. A to je to dnešní téma, na které jste sem za námi přišli. A společně se mnou, já jsem Michála Kesegi, je ve studiu Marek Marušinec. Ahojte. A ti z vás, kteří nás ještě neznají, tak vězte, že společně s projektem Abeceda lídra, což je online onboarding program pro lídry, provázíme lídry na jejich cestě k tomu, aby našli to svoje skutečné lídrství a aby dokázali být pro své organizace těmi správnými lídry. Řekla jsem lídry už tolikrát, že možná bychom to mohli nějak říct jinak. Marku, pojďme rovnou na věc, protože máme tradičně 20 minut. Vy samozřejmě, pokud budete mít jakékoliv otázky, napište nám, budeme moc rádi. Pokud nebude čas a prostor zodpovědět, tady zodpovíme je potom. A pokud máte pocit, že byste si měli hodně rychle něco zapisovat, nemusíte, protože naším dobrým zvykem bývá, že na konci našeho setkání vám pošleme náš e-book, který shrnuje to nejdůležitější z dneška. Marku, pojďme rovnou do toho. Co je to onboarding? Tak ty ideš rovno na vec, to ešte som sa nestihol ani poriadne usadiť a už ideš rovno k jadru veci, ale tak, jak hovoríš, máme 20 minút, tak poďme po podstate. Čo je onboarding? Onboarding je postupný proces a uvedenia človeka do jeho role tak, aby ju mohol vykonávať efektívne a čo najlepšie. Takže ty si říkal, že je to vlastně postupný proces, kde by měl dostat všechno potřebné k tomu, aby mohl tu svoji roli vykonávat tak, jak by se mělo. Není to úplně oxfordská definice, ale to nevadí, je naše. Mě by vlastně zajímalo, proč je to postupný, protože naše zkušenost je, že spousta firm vlastně onboarding jako takový uchopený nemá. V něčem to vlastně ponechává náhodě, anebo prostě tomu, že se to nějak stane. A nebo je dost často taky zaměňovaný za školení, za proškolení. Co je to postupný? To je podľa mňa ten hlavný rozdiel medzi jednorázovým tréningom alebo aj nejakým induction tréningom. Veľa firiem má onboarding uchopený, že to je induction. Urobíme rýchlu nalejvárnu, predstavenie firmy, princípov, hodnot a tak ďalej a máš po onboardingu. Ale tá postupnosť znamená, že to je proces, ktorý naozaj môže trvať v ráde týždňov až mesiacov. Keď si predstavím manažera, ktorý má skúšobnú dobu 6 mesiacov, tak kľudne celých 6 mesiacov môže byť vyplnený onboardingovým procesom. Takže to jídlo taky vlastně nedostanu všechno najednou v jednom velkým kýbli, to bych si s tím asi úplně neporadila. Co znamená vše potřebné? To, že dostane lídr vše potřebné. A to veľmi úzko súvisí s tým, že to musí byť postupný proces, pretože v rámci jednorázového tréningu, akokoľvek je dobrý, tak to všetko postupne nie je možné odovzdať. Takže keď sa bavíme napríklad o manažerskej roli, tak za chvíľočku sa o tom budeme baviť. Čo potrebujete zabezpečiť, že ten líder dostane? Že dostane nejaké tvrdé zručnosti, že bude uvedený do procesov organizácie, že sa postupne bude učiť manažerské zručnosti, takže ten tzv. Soft skill. A toto všetko je proces, ktorý nejakú dobu trvá a je pomerne obsiahly. Ty už si to tady tak trošičku malinko zodpověděl, ale mě nedá se znova zeptat. Proč by vlastně onboarding firma, organizace měla vlastně mít? V čem je to tak důležité? Protože spousta firm se bez toho vážně obejde. No, ja najprv odpoviem za nás a trúfnem si hovoriť aj za teba, Miši, a to je, že my naozaj veríme, že to ako lídri pôsobia, tak má dopad na životy ľudí. Nie len na výkon zamestnancov alebo výsledky organizácie, ale reálne na životy ľudí. To znamená, to, s čím sa ľudia vracajú domov, je ovplyvnené tým, ako sa k ním lídri správajú. A povýšiť nového človeka do líderskej pozície, možno sa to nezdá, ale je transformačný proces. Pretože nestačí len, aby sa človek naučil niečo nové, nový proces, nadobudol novú zručnosť, niečo mierne vylepšil a vytunil. Ale v tomto prechode je naozaj potrebné, aby si človek osvojil nové postoje. Ak má nejaké staré zabehané vzorce fungovania, aby ich prehodnotil a v niektorých možno začal fungovať ináč. To je naozaj transformačný proces. A ponechaný na náhodu
môže byť veľmi neefektívny. Ľudia sa naučia nejako plávať v tej svojej novej roli, ale pokiaľ chcete, aby vaša kultúra bola, aby vaše vedenie bolo konzistentné s kultúrou organizácie, tak je lepšie ho cieľene uchopiť a systematicky im ľudí previesť. Preto to je za mňa business case pre onboarding. Já věřím v sílu sdílení toho, že vlastně zkušenosti můžeme si velmi dobře předávat. A tak možná požádám i vás, pojďte se zapojit a pojďte do komentů napsat, jakým způsobem probíhá, nebo zda vůbec ve vaší organizaci onboarding jako takový probíhá. Budeme moc rádi, když budeme moc nahlídnout i k vám a věřím, že i ostatní to ocení. Marku, co se teda ale stane špatného v uvozovkách, nebo kde jsou ty potenciální rizika toho, když ten onboarding neděláme? Tak jedno také veľmi zjavné je dlhšia doba zaškolenia nového manažera. Takže kým sa ten nový manažer dostane vôbec k tomu, že začne naplno využívať svoj potenciál, tak to nejakú dobu trvá. A bez dobrého onboardingového procesu sa celý tento proces natiahne. No a samozrejme, keď manažer nevyužíva svoj potenciál, pravdepodobne nevyužívajú potenciál ani jeho ľudia. Nevedie efektívne. To znamená, keď to veľmi zjednoduším, nazval by som to, že ušlý zisk. Nerobíte tak efektívne, ako by ste mohli. A tá možno druhá oblasť, ktorú by som pomenoval, je, že každý líder si so sebou prináša nejaký svoj balík skúseností, nejaký svoj balík predchádzajúcich manažerských vzorov. A pokiaľ necháte vedenie vo vašej organizácii na náhodu, tak každý to bude robiť nejako, ale môžete dosiahnuť veľmi nekonzistentný štýl vedenia. Takže každý líder si to robí troška ináč. Ináč komunikuje, ináč sa správa, ináč rieši konfliktné situácie. A vy chcete tomu dať nejakú štábnu kultúru, keď to tak nazvem. Aj o tom je onboarding. Zdravíme Petra a moc děkujeme za koment. Píše, že má onboarding jak pro zaměstnance, tak zvlášť i pro management. Skvělý, gratulujeme. Marku, já to vlastně vnímám tak, že onboarding je hodně o nějakém slaďování se, jako kdyby byly několik různých frekvencí a my se potřebovali naladit. A vnímám, že jsou 3 základní frekvence, kde se potřebujeme sladit tak, aby kultura, standardy, organizace vlastně mohly pokračovat dál, aby jako nebyly naředěný, aby tam nebylo nějaké rušení. A ty 3 vnímám, že je to hard skill, jsou to rutiny a vnímám, že taky tam soft skill. Mohl by si trošičku malinko každý z nich rozvíct? Určite, za nás to sú také 3 základné piliere. Ten prvý je, napriek tomu, že my robíme soft skill, absolútne uznávame dôležitosť toho, že manažer musí dostať aj tú hard skillovú vedomosti, zručnosti, takže tú hard skillovú zložku. A tam určite patria procesy organizácie, porozumieť systémom, v ktorých vôbec bude pracovať, a porozumieť prepojeniu na iné oddelenia, celkovému toku organizácie a tak ďalej. Takže to je jedna vec. Tá druhá vec, ktorú si zmieňovala, sú nejaké základné manažerské rutiny. Ja predpokladám, že väčšina organizácií, väčšina vašich zamestnávateľov, možno vašich firiem, má nejaké základné manažerské rutiny. A keď spomeniem len niekoľko z nich, tak jedna z nich určite bude, akým spôsobom, ako často, ako dlho sa robia rôzne typy meetingov. To znamená, má manažér viesť briefing na začiatku každého pracovného dňa, robí raz za mesiac nejaký town hall meeting. Ďalšou z takýchto rutín môže byť 1:1 hodnotenie. Robíte ho raz za rok, raz za kvartál, raz za týždeň, raz za mesiac. Ako to máte? Ako dlho? Čo sa na ňom hodnotí? Výkon, ciele, rozvoj a tak ďalej. Takže druhá veľká oblasť, kde má zmysel uviesť manažera a vysvetliť mu, takto to u nás robíme, toto sa potrebuješ naučiť a začať aplikovať, tak sú manažerské rutiny. No a tá tretia, to je samotný soft skill. Zdravíme Matouše i Pavla. Matouš říkal, že byl hozen do vody, tak tohle vlastně je 2 způsoby nebezpečný. Je to nebezpečný pro organizaci, protože já opravdu vlastně nevím, tím, že manažer nebo lídr je tím, kdo ovlivňuje celý tým, tak já vlastně nevím, co on do toho týmu přináší. To znamená, jak vystupuje za naší organizaci. Ale ta druhá část, o které bych chtěla mluvit, je, že to ohrožuje přímo toho manažera. Já myslím, že to je takový trošku nachystaný selhání v něčem. Protože vy se vlastně bez těch informací, bez těch nástrojů, bez toho onboardingu dostanete do situace, kdy nevíte, jakým způsobem reagovat a může se stát, že získáte pocit, že na to nemáte, že to nezvládáte, jo? Že nejste vlastně schopní a hodní takové role. A ja napríklad vidím Zuzka, čo píše, že chýba nejaká organizovaná podoba onboardingu. Myslím si, že takto je to v mnohých spoločnostiach, že niečo tam prebieha, ale nie je to úplne jasne uchopené, nie je to štandardizované, nemá to veľmi ako čitateľný systém pre všetkých zúčastnených.
Tak já bych vlastně chtěla říct, že ty jsi tady mluvil o té organizaci. Mě by moc zajímalo, kdo si myslíte, že vlastně nese odpovědnost za ten onboarding jako takový. A Marku, pojďme to trochu rozvíc, protože já myslím, že tam je taková mílka občas. Onboarding pravdepodobne vo väčšine organizácií bude spadať do tzv. People procesov. Takže vlastníkom toho procesu bude zrejme HR. Ale v skutočnosti ten hlavný aktér a hlavný zodpovedný za to, ako ten onboarding prebehne, je priamy nadriadený. Takže HR môže zodpovedať za proces, môže dohliadať, že celý proces prebehne, že sú zapojení správni ľudia, že sa deje v nejakej časovej následnosti, ale ten, kto tam nesie hlavnú zodpovednosť za to, aby to prebehlo dobre, je priamy nadriadený. Ale aby sme to neredukovali len na týchto dvoch, na HR, business partnera a priamého nadriadeného, tak v skutočnosti v ňom môže byť oveľa viac stakeholderov. Môžu tam byť kolegovia na rovnakej úrovni, ktorí v nejakom čase cez nejaký peer learning a sharing zdieľajú. A je to veľmi intenzívny proces učenia. Pravdepodobne tam bude aj nejaký learning and development partner, alebo tréner, alebo externý dodávateľ rozvoja. To je ďalší dôležitý faktor v celom rozvoji. Ak máte na to know-how a kapacity, môžete to robiť v rámci svojej firmy, ale ak nie, a potom veľa firiem siaha, môže zvoliť dôveryhodného externého partnera a môže to byť veľmi funkčné. Marku, pojďme si nalít čisté vody, teď jsem chtěla říct kávy, protože tady mám před sebou, ale pojďme si nalít čisté vody, nebo čistého vína. Tou naší doménou je soft skill. Náš onboarding program Abeceda lídra je postavený na tom, že dáváme podporu lídrům především v této oblasti. Pojďme sdílet naší zkušenosti. Pojďme se pobavit o tom, jak my děláme soft skill onboarding. No a ja predtým, než pôjdem do toho vzdelania, možno len sa podelím o také nejaké základné princípy, na ktorých to stojí. A tie princípy sú 3. Prvý už sme pomenovali, to je dlhodobosť. Celý onboarding, ktorý my robíme v Abecede lídra, je postavený na tom, že to je konzistentný podpora a zdieľanie informácií, nástrojov, metód v rámci 10-12 týždňov. Takže dlhodobosť. Ten druhý princíp je, že je to celé postavené a opreté o nejaký učiaci princíp, ktorý sa volá scaffolding alebo lešenie. Takže začínate s tými základnými vecami a postupne na ne nabalujete ďalšie, ale rozširujete to. Takže není to, že každý týždeň niečo iné, ale vlastne rozširujete nejaké základné uvedomenia. A to tretie je, že z hľadiska, keď chcete robiť onboarding, tak v skutočnosti chcete tam mať aj čas a priestor pre praktické zručnosti. Nejde len o tú kognitívnu bázu, o tie informácie, ale ide reálne o rozširovanie kompetencií. A na to je dôležité nielen zdieľať informácie, ale aj dávať priestor pre spätnú väzbu, reflexiu, možnosť vyskúšať si to v bezpečnom prostredí. Takže vlastne vedieme tieto dve linky vedľa seba. Zdieľame informácie cez e-learning a vedľa toho podporujeme cez mentoring, koučovanie, konzultovanie, ako s nimi človek narába, ako ich pretavuje do svojej praxe. Ale aby som nehovoril len ja, lebo to môže byť taká dlhšia časť, my vlastne tú prvú zastávku, ktorú robíme predtým, než spustíme samotný rozvoj, tak robíme sebareflexiu, robíme také zastavenie, popíš ty, nech sa vystriedame. A potřebuješ se nadechnout. No, a napít toho vína, který tady nemáme. A mě ještě nedá nereagovat na Hanku, která vlastně píše, že v roli onboardingu hraje vždy přímý nadřízený hlavní roli. Ale HR by mělo vlastně maximálně podporovat metodicky, procesně, lidsky a fungovat jako takový interface mezi nováčkem a šéfem. Moc díky za to. A vidím u Marka z jeho komentáře, že ta zkušenost může být jako opravdu obrovsky rozdílná. Pojďme s tím něco dělat. Nebo my už trošku se snažíme, ale tak pojďme všichni. Marku, ty jsi vlastně mluvil o tom, čím my v našem onboardingu začínáme, že začínáme sebereflexí. Vnímám, že dovednost sebereflexe je vlastně pro lídra klíčová, protože to není jenom tak, jak jsi říkal o tom, že mám nastavené nějaké manažerské rutiny, že mám nějaký hard skill, ale je to především o tom, že se musím poprat s tou lidskou částí, sebe sama a těch druhých. A čím lepší vhled do toho, jakým způsobem funguju já mám, tím snazší pro mě je potom spolupracovat s ostatními. Takže tím začátkem, se kterým my vlastně vstupujeme do onboardingu, je psychometrika, kde ten lídr má vlastně příležitost se zahlédnout, jaký jsou jeho zvyky, co jsou jeho silné stránky, kde naopak jsou možná rizika toho, jak to má nastavené a trochu víc porozumět tomu, co má sám o sebe uvnitř.
Někdy to bývá transformační, rozhodně to je rozvojový. A druhý pohled, který nabízíme, je pohled zvenku. 360 stupňovou zpětnou vazbou, která se vlastně soustředí na klíčové kompetence leadershipu. Takže i tady vlastně ten jedinec má možnost se podívat na to, jak si stojí jeho sebehodnocení, jeho sebereflexe vůči tomu, jak ho vnímá tým a nadřízený. A myslím si, že co je zajímavé, že my vlastně onboarding končíme opět 360 stupňovou zpětnou vazbu. A tam se nám děje jeden fakt vtipný moment, jo? A to je to, že to hodnocení, ty 360 v tom sebehodnocení bývá dost často přísnější. Já mám pocit, že vlastně lídři se z nějaké nevědomé nekompetence dostávají do fáze vědomé nekompetence, možná vědomé kompetence, tam jakoby přecházejí, už mají nějaký základ, ze kterého mohou vycházet, ale vlastně se vidí objektivněji. A tohle považuji za velmi důležité. No a v tých, super to vysvetlila, díky som sa mohol nadýchnuť a napiť. A v tých krokoch samotného rozvoja my sa snažíme podporiť lídra v tom. Je to naša skúsenosť, nie je to jediný možný spôsob, ako to robiť, je ich veľa, ale nazdielam našu best practice. A to je, že vychádzame zo základov a postupne ideme hlbšie a hlbšie. Čím začíname je tvorba bezpečného prostredia. Vôbec to uvedomenie, že akú rolu hrá líder v tom, aké prostredie okolo seba vytvára. Čo môže robiť preto, aby vytváral psychologicky bezpečné prostredie pre svoj tým. Potom ideme do komunikácie lídra, kde sa bavíme o dvoch úrovniach. Prvá je komunikácia s jednotlivcom, takže pomáhame získať skutočnú praktickú zručnosť spätnej väzby. Trénujeme ju, dávame možnosť vyskúšať si to a tak ďalej. Potom ideme do komunikácie s tímom a bavíme sa o tom, akým spôsobom vytvárať organizačnú jasnosť. Takže ako zdieľať informácie, ako ich odovzdávať, na čo si dať pozor a podobne. A potom pomáhame lídrovi uchopiť svoj vlastný štýl, pretože každý prichádzame s nejakým prirodzeným defaultným štýlom do vedenia, jeho výhody a nevýhody a porozumieť mi, že existujú rôzne štýly a v rôznych situáciách a s rôznymi ľuďmi bude efektívny pravdepodobne iný štýl. Ďalšie, čomu sa venujeme, je manažerské koučovanie. Ako jeden zo štýlov líderských štýlov, ale venujeme mu špeciálnu pozornosť. No a potom ideme do dvoch špecifických oblastí, ktoré každý líder sa s nimi stretne. Prvá je zmena, čím ľudia prechádzajú v zmenovom procese, čo zmena robí na úrovni emočnej a ako líder môže pomôcť ľuďom prejsť zmenou efektívnejšie a rýchlejšie. A tá druhá oblasť, ktorou sa každý líder stretne, je konflikt. Takže zase mapujeme, aké konfliktné štýly si so sebou každý z nás nesie, čo to znamená, kde to je efektívne, kde to nie je efektívne a podobne. No a končíme celú tú našu cestu budovaním tímu, takže od jednotlivca sa dostávame k tímu, aký tím má ten človek, s ktorým pracujeme pod sebou, jaké prekážky bránia v tom, aby sa naplno rozvinula nejaká tímová efektivita, tímový potenciál a úplnú bodku, úplný záver dávame, my to nazývame, že stres, čas a priority. Pomáhame v nejakom nastavení si priorít, pomáhame v tom pracovať vnútorne so stresom, budeme si, čo so mnou stres robí, ako si ho zmapovať, ako s ním pracovať a tak ďalej. A Matouš tady fandí naší práci. Díky moc, Matouši. Díky. Marku, ty jsi vlastně mluvil o tom, že se jednotlivé části abecedy lídra propojují. A já myslím, že tady se to propojuje ještě tak, že my právě s tou psychometrikou nebo s tou 360 stupňovou zpětnou vazbou pracujeme i v průběhu a prokládáme to v těch tématech. Takže pokud jsme třeba u konfliktu, tak vlastně můžeme tomu lídrovi dát náhled, proč je pro něj zrovna obtížný řešit konflikty. A to možná na obě dvě strany, protože se jim moc vyhýbá, anebo naopak je řeší příliš jako brutální silou. Takže vlastně i tohle všechno v tom propojení dostává lídr kompletní balíček. A proč to říkám kompletní? Protože zpětná vazba, kterou dostáváme docela často, je, že naši klienti říkají, já si tohle nesu domů. Jo? Tohle si vlastně odnáším domů. Já jsem to zkoušel doma. Občas dostáváme děkovné dopisy od žen a mužů. Ale vlastně je to lidství. Je to o tom, že my jako lidi se máme větší možnost poznat a že můžeme podpořit v sobě to, co se nám daří. No, nám zbývá zhruba minuta do konce. Pokud máte nějakou rychlou otázku, klidně pojďte sem s ní. A co říct závěrem? Mňa napadá ešte jedna vec, ktorú by som doplnil, a to je, že samozrejme hlavným cieľom onboardingu je nového lídra pripraviť na svoju rolu. To je to, čo sme sa bavili, postupné a všetko potrebné mu dať k tomu, aby mohol byť efektívny. Ale vnímam v celom tom procese aj jeden dôležitý rozmer, a to je, že to je spôsob nejakého vzájomného vyhodnotenia, či to funguje. Aj nový líder si môže pre seba povedať, dáva mi to zmysel, chcem to robiť, baví ma to, cítim, že mám preto potenciál,
ale aj vy ako organizácia by ste v tomto období mali byť schopní zhliadnúť, že či ten človek má preto potenciál, má preto ten drive, má tú pokoru učiť sa, alebo nie. Že pokiaľ to nechytíte tu, tak sa vám veľmi ľahko môže stať, že vašu organizačnú kultúru nariedia ľudia, ktorí nemusia byť zlí ľudia, ale nevedia viesť iných a vám sa to šíri v organizácii. Neefektívne vedenie má obrovský dopad na to, ak sa ľudia cítia, ako sú zapojení, aký výkon podávajú a mnoho ďalších. Nechtěli jsme vás na závěr děsit. Každopádně je to důležitý. Děkuju za tuhle poznámku. A pokud do toho chcete jít s námi, určitě nám napište, zavolejte, teď je ten správný čas, protože otevíráme další běh abecedy lídra, jak pro jednotlivce, tak případně pro organizace. Pokud potřebujete cokoliv zkonzultovat a nejste si jistí, dejte vědět, my se do toho rádi zapojíme. A pokud byste chtěli vědět, jak takový ten onboarding vlastně vypadá, tak ho najdete v tom e-booku, který vám budeme posílat. Moc děkujeme, že jste si s námi dali 20. Doufám, že teď už přišel právě ten moučník s tím milým číšníkem či milou čašničkou, jak to říkáš? Čašničkou. Tak a přejeme příjemné zažívání a to nejenom toho jídla, ale i onboardingu. Mějte se krásně a těšíme se zase někdy na viděnou. Děkujeme, ahojte.